Туган телде өйрәнү һәм телмәрҙе үҫтереү мәктәпкәсә белем биреүҙә, балаларҙы тәрбиәләүҙә һәм уҡытыуҙа төп нигеҙ булып тора. Шуға күрә бала саҡтан туган телгә һөйөү һәм хаҡсыл мөнәсәбәт тәрбиәләү мөһим. Һаумыһығыҙ, эфирда интервью, студияла Гүзәл Мөхәмәтйәнова. Программабыҙҙың ҡунағы Өфө ҡалаһының 166-сы Башҡорт балалар баҡсаһы тәрбиәсеһе Юлия Баева. Юлия Рафиковна, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Башҡортостан башлығы гранты ярҙамында тормошҡа ашырылған Аҡбуҙат мәктәпкәсә белем биреү ойошмалары өсөн мәғариф проекты уңышлы эшләп килә. 166-сы балалар баҡсаһы ла был программала әүҙем ҡатнаша. Был проекттың төп маҡсаты, әһәмиәте нимәлә? Минең уйлауымса, иң мөһим әһәмиәте ул башҡорт телен бәләкәй саҡтан балаларға һаҡлап ҡалырға, һөйөү, тәрбиәләргә. Беҙҙең менә ҡайһы бер балалар башҡорт телендә һөйләшергә оялалар. Һәм беҙгә тәрбиәселәр булараҡ оялмаҫҡа, үҙ телебеҙҙе яратырға, һөйөү, тәрбиәләргә. Туған телгә һөйөү тәү сиратта ғаиләнән, ата-әсәйҙән башлана, шулай бит? Әйе. Был ата-әсәләр өҫтөндә ятҡан төп бурыс. Әйе. Белеүебеҙсә, дәрестәр уйын формаһында үткәрелә, шулай бит. Балалар нисек программаны үҙләштерә? Программаны бик ҡыуанып, дәртле үҙләштерәбеҙ. Уйын формаһында үткән дәрестәр мауыҡтырғыс үтә һәм мәжбүри булмай. Балалар рәхәтләнеп, ҡыҙыҡһыныу менән ҡатнашалар. Уларға үҙләштереү күпкә еңелерәк уйын формаһы аша. Бына ғинуар айында һеҙ мәктәпкә әҙерлек төркөмө менән 100 һүҙ моделен үҙләштерҙегеҙ. Дәрестәр ниндәйерәк форматта үтте? Әйе, беҙ ғинуар айында 100 моделен үҙләштерҙек. Беҙ башҡорт телендә йыш ҡулланылған 100 һүҙҙәрҙе карточкаларҙа ҡараныҡ, иҫтә ҡалдырҙык һәм әүҙем итеп һүҙ бәйләнештә ҡулландык. Шулай уҡ беҙ һүҙ бәйләнештәрҙе, һүҙҙәрҙе интерактив таҡтала уйын аша нығыттык. Яратып инде беҙҙең балалар башҡорт телендәге эш дәфтәрҙәрендә шөғөлләнәләр. Аҡбуҙат журналын уҡыйбыҙ яратып. Һәм бына яңыраҡ әлифбә йәнһүрәте сыҡты, донъя күрҙе. Шул беҙҙең мәктәпкәсә әҙерлек төркөмө булараҡ хәрефтәрҙе нығытыуҙа, иҫтә ҡалдырыуҙа ошо йәнһүрәт беҙгә ныҡ ярҙам итте. Балалар рәхәтләнеп һүҙҙәрҙе ҡабатлайҙар. Хатта урыҫ балалары ҙа ҡыҙыҡһынып ошо һүрәттәрҙе ҡарайҙар, йәнһүрәтте. Мәктәпкә барыр алдынан был бик ҙур ярҙам итәр инде балаларға. Февраль айында ниндәй темалар үтәсәкһегеҙ? Алла бирһә, беҙҙең февраль айында бейек модуле. Беҙ инде башҡорт халыҡ бейеүҙәре менән таныштырырға уйлайбыҙ. Башҡорт халыҡ бейеүҙәре менән таныштырыу ул үҙ халҡыбыҙҙың ғөрөф-ғәҙәттәрен, тарихын, йолаларын белеүгә, ихтирам итеү тәрбиәләй. Һәм әлбиттә, икенсе яҡтан бейеү аша рухи, музыкаль, физик яҡтан да үҫеш бар бит инде балаларҙа. Дәрестәргә әҙерлек нисек үтә? Балаларҙың иғтибарын йәлеп итеү өсөн ниндәй ысулдар ҡулланаһығыҙ? Балаларҙың иғтибарын йәлеп итер өсөн заманса технологиялар ҡулланырға тура килә. Үҙен яратҡан, үҙ эшен яратҡан тәрбиәселәр шул заманса технологияларҙы ҡулланырға тырыша, өйрәнә. Һәм әлбиттә балаларға ҡыҙыҡ булһын өсөн уйындар аша, баш ватҡыстар аша дәрестәрҙе үткәрәбеҙ. Һәм уларҙың иҫтәрендә нығыраҡ ҡалһын өсөн фотолар, иллюстрациялар ҡараһалар инде уларҙың хәтерендә нығыраҡ тороп ҡала. Һәм мына беҙгә Аҡбуҙат проекты бүләккә алып килде. Интерактив таҡта, Һомай колонкаһы, башҡорт телендә планшеттар, дидактик уйындар, өҫтәл уйындары. Ошо материалдарҙы ҡулланғас, беҙҙең дәресебеҙ ишеүҙә матур, күңелле, ҡыҙыҡлы һәм фәһемле үтә. Ғинуар айында һеҙ 100 һүҙ моделен үҙләштерҙегеҙ, февраль айында һеҙҙең бейеү буйынса модельдәр буласаҡ бит инде. Быға тиклем ниндәй программалар менән эшләнегеҙ? Быға тиклем ғаилә модуле булды, уйнайыҡ, аралаш. Аралаш моделен үткәндә инде беҙгә ҡунаҡтар килделәр. Беҙ асыҡ дәрес күрһәттек. Был асыҡ дәрестә ата-әсәйҙәр ҙә рәхәтләнеп ҡатнаштылар.
Был проектта катнашу өчен тәрбияселәр ниндидер махсус укулар үтәргә тиеш инеме? Әйе, сентябрь айында ошо проект буенча эште башлар алдынан безнең педагогтар квалификация үстерү курсын үттек, әйе, тест эшләнек һәм шунда алган белемнәрне, методик тәкъдимнәрне үзебезнең дәресләребездә уңышлы кулланабыз. Хәзер инде бuna берничә ай дәвамында һез ошо программа менән эшләйһегез. Ата-әсәләрдән ниндидер кире бәйләнеш бармы? Улар нинди фикердә? Ата-әсәйләр инде куаналар, чөнки улар балалар бакса, безнең балалар баксаһына башкорт телендә балалары аралашын, һөйләшен дип алып киләләр. Ә без мондый проектларда катнашуды улар бик тә хуплайлар. Без инде улар менән видео, фотоларны сайтта, төркемдә халабыз, лайктар куялар, ыңгай комментарийлар язалар. Һәм без төркем йыелышында үзебезнең эшебез менән таныштырабыз инде. Улар теманы үткән һүзләрне өйдә кабатлайлар, ныгыталар, йырдар, шигырьләр ятлайлар шулай ук өйдә. Балалар, димәк, дәрестә әүдем катнаша. Бер төркемдә нисә бала? Безнең төркемдә 25 бала. Без мына ошо модульдә һәр ай һайын 100 баланы ялеп итәргә тиешбез. Ни өчен балаларга уен формасында дәресләр алып барыла? Уен формасында уларның конкурс һымак бит инде. Уларны кызыксындырырга кирәк. Әгәр мәктәптәге һымак кына дәрес алып барһаң, уларның игътибарын ялеп итүе кыен. Һәм безнең дәрестә иң яратканы инде әгәр дә кунакка берәй персонаж килһә, ул бит инде менә берничә һынауды үтһәң, һезгә бүләк көтә тиһәң, инде улар ярыша, кем тизрәк. Зур кызыксыну менән катнашалар. Ә нинди персонаждар килгәне булды? Безгә менә бүләк итеп алып килделәр матур курсактар. Теге шул курсактарга карап башкорт милли киемен, урыс милли киемендә өйрәнү була бит инде. Әкият геройлары безгә килә. Төрле хайвандар, мәсәлән, аю килде, яки серле муксай, хандык, шундый ниләр киләләр. Бuna киләсәктә нинди темалар буенча дәресләр үтәсәк, билдәлеме? Бейек модуле була бит инде, һәм безнең тагында икәү каласак, атайсал менән полиглот дигән модульләр кала. Һәм шулай итеп без май айында тамамлайбыз. Анһаны әйтим, май айында шул атайсал булырга тиеш. Безнең балалар баксаһына атай-әсәйләр күбрәк бит инде башкорт телен өйрәнһен, башкорт мөхитендә үсһен дип алып киләләр. Мин үземнең төркемдә балалар урыс телендә һөйләшә башлагалар, нинди телдә һөйләшәбез дигән башкортса дип хор менән әйтәләр дә автомат рәвештә башкорт телендә аралаша башлыйлар. Һәм шуны куандыра, ел һайын башкорт телен башкорт телендә иркен һөйләшкән балалар күбәя. Хәзер шундый мода дип әйтәм микән, пропаганда башкорт телен хаклап калу бит инде. Кайһы бер ата-әсәйләр әйтәләр, менә урыс мәсәлән, бер ата-әсәй бере башкортса белә, икенчесе белмәй. Шуга мин баламды башкорт теленә өйрәтә алмайым ди. Ә мин киресенчә уны дәлилләй алам, өйрәтеп була. Безнең төркемгә Әминә дигән кызыкка йөри, саф башкортса һөйләшә, ә атаһы башкорт телен белмәй. Атаһы менән рус телендә һөйләшә, әсәһе менән, өләсәһе менән башкортса. Шуга шуны дәлилләй алам, кемнең теләге бар, өйрәтә ала. Бары тик теләк кенә булган шулай бит. Балалар баксаһының бурысы ул балаларга бала сактан туган телгә һөю уяту. Шуны онытмайык, тәү сиратта ул ата-әсәйдән һәм гаиләнән башлана, шулай бит. Әйе, һәм иң мөһиме тел асылганда туган телдә асылырга тиеш. Әгәр туган телдә тел асыла икән, онытмаясактыр. Юлия Рафиковна, әңгәмәгез өчен рәхмәт. Өфе калаһының 166-нчы башкорт балалар баксаһы тәрбиясеһе Юлия Баева менән Башкортстан башлыгы гранты ярдәмендә тормышка ашырылган Акбузат мәктәпкәсә белем бирү оешмалары өчен мәгариф проекты турында әңгәмәләштек. Киләһе очрашканга тиклем, һау булыгыз.